Polygon Story YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Colt 911 tabancamıza boncuk ve gaz dolumu nasıl yapılır? Bu sorunun cevabını vereceğim. Öncelikle şarjörümüzü alıyoruz. Gazımızı dik bir şekilde çalkalayarak buradaki delikten gazımızı dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi küçük bir haznesi olduğu için hemen doldu. Ve ondan sonra alttaki delikten bu yayı çekerek tek tek boncuklarımızı buradaki delikten koyuyoruz. Ve bu şekilde de boncuklarımızı yerleştiriyoruz. Tabanca atışa hazır bir şekilde geliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.